Look at you. Man know thyself. You don't know yourself. Are you normal? God have mercy upon us. This man. We must learn a lesson. Are you mad or something? Stop that rubbish o. Why you slap me like that? Because I dey like you. Stop that rubbish o. No try that rubbish with me again. Abeg, no vex. Me and you dey the same class or wetin now? Stop that rubbish o. Man, no change am for you next time. You dey mad. Abeg, no vex o. No vex. Look me like this finish. E dey like say me and you dey the same class. I get the class with God, God, God. Who be that person wey dey on there? You no come make me vex again o. This Basically Congo don make me vex. Na who dey on? This gate heavy o. Wetin happen? Who you dey find? Come open the gate, I'm your boss. Are you stupid? Why? Oga, stop that rubbish o. You dey on for my gate, come dey ask me say, am I stupid? You, are you stupid? Are you mad or something? Jesus! For this place. Even madam wey employ me for this place no tell me say I go open door for you. Ah ah, this useless gate man. You no know say that oga you dey talk to like that. This boy. Nonsense. Oga, come on, get away you here. Sorry o, sorry o. His life cannot be in danger. Person dey like Igbale. God have mercy upon us. Abeg o. You no know say that oga be that. Ah, na oga be that. Learn a lesson. Hey, wait up, sir. Are you okay? Sorry, sir. I no know say na you be oga, sir. No vex, sir. Abeg, sir. So you have the guts to lock me outside my gate? Abeg, sir. Abeg, sir. Oga, please. Abeg, sir. Were you not told that I'm the owner of this compound? Oga, I no know say na you. Abeg, oga, madam no tell me say you be young boy like this. Abeg, I no know. In fact, you are fired. Oga, please no fire me. Na wetin I take dey feed my family. Abeg, abeg, abeg. I dey get you, sir. Oga, no sack me, oga, abeg, abeg, abeg. Na wetin I take dey feed my family. We must learn a lesson. Your madness never start o. This one wey start now, na market e dey go straight. Na me fuck up. Ajigijag, Ajigijag, Abijawara.